inside my bones. It goes electric, wavy when I turn it on. Off to my city, off to my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. Come on, rock the way we rock it, so don't stop. Bem, antes de mais, não estava preparado para este discurso, foi uma surpresa. Está tudo a acontecer. Tem cenas lá dentro. Já não é preciso. Só vou pôr isto aqui. Okay. Agora, meus amigos, okay. Okay.